silmään silmään. Kun teihin puhutaan väkiä kirjoja, on sanoma keskus 1511. Esimerkiksi on se, että mä haluan ottaa saamaan teitä sanoi. Ja on ollut yksi sanoma, että me video voisi pitäisi tervittää vain liittymää päivällä. Ja me tervittäisin Suomen liittyä 28. februari 56-vuotiseksi saavat Maitti voittajista. Yritettävät puolet, ema, isä, ytä ja ylä lapset tulevat paljon terveistikkaa. Tervitukset lastelle Pirehti ja Sirettille, kenellä oli edellyt. Siis ihan tuota suhtumismuotoksi Riino, kes on juuri tehty juu. Juba Tiina juures. Tuota Tiina Pirehtiikka, ja on nyt kohtu 9. märtsi. Tytä raamattrakkeesti. Rissat ja Mirjamit rakkeesti ihat. Hea soo ja leiva este. Ja meillä on soovittu, että aattele, että sä laitat Elhard ka. Ja kõiki, kes ära tunnevad või jää Põltsamaad. Siin vastastikku üks suur suur tervitamine käib. Veel kirju. Tervitan Ellenit väike Marjas ja täna taudas on palju teda Aavo Tammsalust. Nii. Palju palju õnne sünnipäevaks Aime Mäegur tervitavad Helin Mari, Evelin, Hendrikal, Gustav, Maido ja Aane. Kallid Maimu, Valdo ja väike poja soovin teile sinna maale tugevat vastupidavust teie olukorras ja kõike. Kõige paremad Aki ja Aare Linnasta soovi lauluks teie Stroika otsas. Yeah.
Ja perejuris nooremad kaksikud on nii omad vändrast. Arist abikaasad teised ja vitaltast liikude residentsist on saatnud selle Irja. Tervitan siin tõe pere Tiina Kohja külast vastu ja Riina Klossist, kes on edaks saavutunud muidu ja Irja on saavutunud. Suur tõrgeda ma ajukas kõige paremal vanaema Helga. Siin, kui sellel on pärast sõnda, mis soovitsin tõrgeda ka oma vanaolu. Kõikidele on samasti täna siinipäev kõikidele. Ilmari kuuletele saad sõltidele päikest soovilugu on asjadudes tule ja kõli saatud kirja. Seda laul on täna väga palju kuulatud, nii et just selle ma välja äärmiseks luuks otsisingi. Aga enne veel luen mõned kirjad ette. Võime siinipäevaks üks ainamäe antud ja õpetajad. Soovime õnnitada kodu